Ngailutna Pathen u keima kahung tai. Keima ngailutna Pathen un, kachaten thilpha abol u, kangah deh poi. Kangailut jeh a, nachunga thilpha le kanatoh ho hi keiman kangailut jeh a kabol ji ahi bouve. Kangailut, ka-o a kahung vil nahiuve. Kakipana, nasuhbulhit pei diu ahitan. Nachunga katoh ding ho jong katoh chai pei ding ahitai. Nam vangpha, mi vangpha nahiuve. Kangailut, ka-o a kahoupi nau, koima nam chang khalou. Kangailut nam mite nahiuve. Hiche nikho phat ho jong hi hung beivah pei tante. Ahin, hichea katohsah nom ho le kathilpeh ho, kahoppeh ho vang mang deh ponte. Ajeh chu keima tonsot a hing jing kahin, keia kona nachan ho le kathilpeh ho chu hing jing kahi jeh in mang thei ponte. Tuni ka-o ja a, atahsan a hung ho mi hampha nahiuve. Hiche kipana le nachung uva kaphattheina chu tai. Khang thusim a kija khalou. Hitabang kipana, koiin gal anei a, koi gal laitah a kipah ngai am? Akhang thusim a jong kija khalou. Nangho nam mite, hitabang gal nei sunga nakipah theiu hi, hiche vannoi min apeh theilou. Pathen a kon ahi ti photchenna ahi. Ajeh chu hiche monna le kipana hi keima tailou, koima dangin nachansah thei pouvin tin, nape thei pouvin te. Kei a kon tilou hiche monna hi koima chan nape thei pouvin te. Vantil kilou hon jong akam uva akiphonna thu ahin, hinlah amaho a kona hiche lungmonna hi mu thei deh pouvin ati. Amaho akiphon jeng vangun, hiche lungmonna pepa hi na Pathen u keima kahi bouve. Nangho phat vang le nangho lhin vanga hiche phattheina, kipana, lungmonna chu nachan u ahipoi. Na Pau Pathen keima mi ngailutna jal a bou nachan u ahi. Tun keiman nangho itihchanpi kanga jing uva, adeh a kalhacha ho jong tahsan theilouva kangailutna o a kavil, tahsan theilouva itihchanpi kanga jing ding nahiuvem? Tun hiche phat chu Hiche kangana phat chu lhing taponte. Ahinlah, hiche atahsan lou ding ho jong hi keiman kana seisa ahi. Adeh e, abul a pat a hiche ana kija jingsa ahi. Atahsan lou um ding ahi, ti hi ana kija jingsa. Keiman kana seisa peh ahitai ti e. Hiche nangho dinga nanampi diuva manthahna din keiman sem taponge. Amaho tohga chu amaho chunga chuntin, akhang akhanga atu achateu chunga kaphatthei ding ho chang thei pouvintin, kigel boina le lungnoh phatna chu pan ding ahitauve. Samuel nina 2:1-7. Amaho dinga keiman kahoupina. Nasim lhau ngai. Samuel nina bung 2 ati chu na, chang 1 na pat 7. Ana sim ute. Judah te chunga David lenga atundoh u, ati hin chung thupin. Hitabanga thil aso jou hin David chun Pakai dohna aneijin, Judah gamsunga khopi ho khat penpen a khu kachetou ding hitam, atile Pakaiyin jong ajah a aseiyin, chetouvin ati. Chuin David chun adong peijin, khopi hoiche pentah a khu kachetou ding ham, ati ahile Pakaiyin, Hebron khopi a chetou tan, atipeh e. Hijeh chun David jong Hebron khopi a chun achetouvin, ajite ni Ahinoam kitinu Jezreel khoa mi chule Carmel khoa mi Nabal kitipa ji meithainu Abigail chutoh akilhonin ahi. Hitabang hin David chun amite asepai jouse chu ama ama insung mite cheh chutoh ahin puitouvin, abonchan amaho hi Hebron khopia acheng tauve. Hichun Judah miho ahung uvin, David chu Hebron khopi sunga Judah insung kon mite chunga leng chang din thao anu uvin ahi. Mihon Saul long vuidoh a pang miho chu Jabesh Gilead mite ahiuvin, tia David jah a aseipeh phat uvin, David in jong Jabesh Gilead mite henga sottol le a miho asolin ajah uva asei e, Pakaiyin nangho phatthei naboh uhen. Ijeh inem itile hichea hin nanghon napu u Saul navui un, kitahna nasatah naphong tauve. Hijeh chun tun Pakaiyin jong longlou helin nalungset uhen lang, kitahna neitah in nabol uhen. Hitabang thilpha nabol jeh uva hi ken jong nangho dinga thilpha kabolpeh ding nahiuve. Hiche jeh chun naban gol jiuvin lang hangtah in pang uvin. Ajeh chu napu Saul athi a ahitan, Judah insung kon sesen nangho chunga leng chang dinga keima hi thao einu ahitai, tia eiseipeh diuvin ahile. Chan chu hi. Kami Israel ten amaho deilhen Saul akilhen uva, keiman kapailhah a katun lou banga, David joh katun banga, tunia hi ka-o ja a eitahsan kalhacha ho, keiman David katun banga katun ding ahitai. Nangmaho mihem hina nakilhen ho kapailhah ding. Kami Israel ten akideilhen u Saul kapailhah banga nangmahon, nangmaho mihem hina a nakilhen ho keiman kapailhah ding. David katun banga ka-o ja a eitahsan ho, kalhacha ho katun ding ahi. Saul chu asunga ka lhagao achen laisehin, ka lunglamna atongdoh nai. Hinlah keiman kalhen chu David joh ahi. Chubanga chu tunia nangho mitvetna nakilhen u lamkai ho jouse, keiman kapailhah ding ahi. Ka oja eitahsan ho katun ding ahi. Tunin keiman kanacha ho jong thisan in jong kakou nai. Kanacha ho, ka oja theilouva, eidem a tahsan lou ho, keiman thisan jong kakou nan. Ahinlah, ka oja a eitahsan kachate, nangho jal in thisan lon ding kaphal pon, kalung kahei tai. Nangho jal a thisan lon ding kalung kahei in, hinlah achung uva atu achate khanga phatthei chang ding ho, amaho chunga chu dingin kalung kahei tai. Atahsan lou ho jal a thisan a kakou nahi. Nangho kakouna oja a atahsan kachate ho jal in thisan lon ding hi nangho chunga jong achuh tha ding kamu tan. Hijeh chun kalung kahei tai. Hijongle ama chunga chu dingin atahsan ho natu nachateu chunga chu ding phattheina ho vang chang thei talou diu ahi. Ahin kami, kanam mite chungin keima kalung alhai e. Hallelujah. Keiman achoma semtum dingin kalhacha din koima kou kit taponge. Ajeh chu nasung uva um kalhagao chu abona thakhat ahi bouve. Nangho kipah uvin. Nangho kipah uvin, ajeh chu kalhachate jeh a nachung uva keiman thu avel a katan lou ding ahitai. Kachate ho, katahsan ho, nataonau le nakahnau mitlhi ho kakoma hung lhung tai. Amaho jal in nachung uva chu ding phattheina ho keiman peng taponge. Ajeh chu nabonchauva kacha nahi jal uvin, atahsan ho naho jal a, hiche phattheina nalampi chung uva chu ding, atahsan lou ho jal a kiding ho chu kakham lou ding tai. Nangho, anikho in naboi jiuvin. Anikho a boi ding dol ahipoi. Ijeh inem itile keima thutep ho chu hung lhung tei ding ahi. Kathupeh jui ho chu hiche leiset kiuva phatthei chang ding ahipon. Tonsotna vanmun a jong goulo ding ahiuve. Nanghon aphat naboipi jiuvin, hiche phat ho chu boipi tauvin. Ajeh chu keiman kakouna ho joh kohsah uvin lang. Lhagao huhhingna nachan thei uva, tonsotna nahin theina diuva kati joh ahi. Tunin nagal u keiman kajopeh nahi tauvin. Keima galsat dinga kalhacha ho keiman kangeh ahi bouve. Tun kalhacha ho keiman kangeh tapon. Kalhacha ho, amaho chu, chunga chu ding ho jouse, tunia ka-o ja a tahsan kachate naho jouse chunga chu dingin keiman kagong tai. Kalhacha ho chunga chu ding chu nangho chunga chu dinga kagon ahitai. Hiche jeh chun keima galsat ding nahiuve. Keima galsat dinga kalhen kamite ho nahiuve. Ajeh chu, hiche tahsa na gal uva hin boi hih uvin. Hiche tahsa gal a boi dinga hi keiman kakou nahi pouve. Hiche chu keima a ahi bouve. Na tahsa gal u hi keima a ahi bouve. Tun ahung kon ho namelmate ho khu, keima deh ding le keima dou dinga hung kon joh ahi tabouve. Tun nahon keima gal nasat diu. Keima gal nasat pan diu ahitai. Keima gal sat dinga kalhendoh nahi tauve. Ajeh chu hiche tahsa gal mong mong ahi a le, tuchan a iti dan a nangho lungmong sel a na um thei ding u ham? Hiche gal hi keiman, na nampiu kangailut jal a, kakou nauva, hiche gal hi keiman kahomsah a, keima sosah ahi bouve. Khuti lou hile, gal tahbeh hile, lungmong sel a na um lou diu ahi. Keiman kakou nau ahi photchetna ahi. Tunin kalhacha ho chunga chu ding katoh ding ho hi, keiman nangho atahsan ho kangailutna jal a kalheh ahi bouve. Ajeh chu kalhacha atahsan lou ho jeh a thisan a kakouna ho, thil hung chu ding pa hi, atahsan kachate ho, nanghon tua nagel sang uva, napohnat joh diu le nalungthim u anat joh ding kamu in. Nangho ding khankho gelna a, hiche hi kalung kakhel ahi. Hiche chu hung chu tale, hung lhung tale, nangho lungthim na jo ding ahi. Ahinla atahsan ho hi mi hampha nahi uve. Nachung uva, tu sanga nakipah nau sanga sang jo a nakipah na diu, natu nachate khang uva kaphattheina in najui pan u ahitai. Kakouna, ka o tah a, kakouna o jalou ho vang mi hamse ahiuve. Ka o changa, nanampiu kahoupi nau kangailut kouna o, tahsan theilou ho, ahamse ahitauve. Ipi jeh ham itile, hiche phattheina, natu nachateu chunga chu ding, akhang akhang a khang 10 chana chu ding pa, amaho chunga chu thei talou ding. Akhang uva kidodoh theilouva um diu, kipah theilouva himo ding ahiuve. Ahin nangho atahsan le atahsan lou ho, natu nachateu khanga phattheina hung kikheh a, pahbonga nahung lon uva, hiche phattheina chun atahsan le atahsan lou ho chunga nahin khen diu ahi. Tun jong ka phattheina sim ho kipah jing uvin. Ajeh chu hiche kipana le ka phattheina chun najui jing uvin te. Hiche leiset gou hilouvin, atonsot geiya. Kipana nachan diu ahi. Tun nangho suboi dingin koima nam kisuboi da ham? Hana ham hi bou. Nachung uva boina bol ding koima nam kisah boi da hen. Ajeh chu keima Alpha le Omega, Elohim, atchungnung hingjing Pathen, ochang tah a hung vil a, kanam dei lhen tia phongdohtu chu keima kahi. Ajeh chu Hatchungnung Pathen, thil jouse hin sem a, thil jouse hung kondohna pa, alaiya aham e. Koima nampi, namlen, namneo jong kisah boi da hen. Ajeh chu tunia nalamto le nadon u, nabailhun u hi, ijakai chunga thanei Hatchungnung na Pathen u keima kahi. Tunia, hiche ka oja, kanam lhendoh mite ho, hi mi hampha nahiuve. Ajeh chu, hiche tobang thil hi, aimati khanga jong ana um khalou. Aum kit ding khanga jong um talou ding. Keiman kangailut, kanam lhendoh, ka oja nam mite nahitauve. Kipah uvin. Ajeh chu nagal u jong keiman kakhut a katuh tang ahitai. Kipah uvin, ajeh chu naga lou keiman katu tang ahitai. Hijeh a chu koi hile, lung kisih a atahsan a, kahing kakom hin belchan chu keiman kangaidam a, phatthei kaboh a, nagam sung u jong kamai, vantil lah a, ahatpen kavantil Michael in navenpi jing u ahi. Tun nangho kipah uvin lang, kathupi ho, kahoupina o ho tongin jui pan tauvin. Hiche kahoupinau o a kona chu naphattheinau chu ding ahi. Tunia hi tahsa ahilouleh gao ahilouleh vision gao hoa keiman kahung vil nahi pouve. Hiche tahsa hi athisa kahin manchah a, hiche tahsa mangcha hi kalhagao a kahung vil nahi pouve. Ajeh chu tu nangho khanga hi kalhagao lou chu thildang keiman adang katem poi. Ajeh chu mi kaman ajah u hipon. Namang uva keiman kahin vil jong nahi pouvin. Keiman kangailutna, ngailutna bulhingsel a ka-o a kahung houpi nahiuve. Hiche lhagao a kahung vilna o ja ho le atahsan ho, tonsot in kaphattheina chang jing tauvin. Kalhacha ho tunin keiman kangeh chom tapon. Achung uva kalhagao le aphatthei chan ding ho, amahon akisuhmo tauve. Tunin, lhagao a kahung vilnau le kahung houpinau o hung ja a, aja a tahsan ho jouse, hiche kalhacha ho chunga chu ding phattheina ho le kamanchah ding ho chu nangho chunga achutan kipah uvin. Hallelujah. Praise the Lord. Ajeh chu hiche nangho a kon ahipon, Hatchungnung nape thei nau, vantil janel simset lou hon, atheng, atheng, atheng tia avahchoi u. Hatchungnung na Pathen uva kon ahi jeh in kipah uvin. Tutah hin tahsa damlou keiman katohkhah na um uve. Mi hampha hi. Tahsa dammona neiya katohkhah na um uve. Mi hampha hi. A mihing lunggel a dam ding bou ngaicha jing. Dam ding boi a boi, boipi jing. Adam nom jeh a muntin sudam thei dinga tahsan jouse kom jong abel in. Hinla damna mu deh pon. Tunin atahsanna jal in keiman kasudam tai. Hiche bou chu hi pontin atahsanna nahinkhoa kipana najui ding ahi. Tunia hunga kangailut houpina o hung ja pan ho dinga, amasapen ho ding tina ahi. Ahung ja pan ho dinga kahoupina. Corinth khatna 2, nasim lhou ngai. Corinth khatna 2 sung. Tuni amasapen a kahung nahi ti ho khatvei khut idop diu ham? Ahung masapen ho, tuni ahung japan ho henge, kan sim ding ahi. Ahung masapen ho kahoupina tin, ana ngai ute. Achung thupi hi thingpel a kithat Christa seiphong. Hin sim nge, chule sopite, keima vang Pathen thuguh hila naheng uva kahunga chu, thusei loupi le chihna loupi thoa hung kahipoi. Jesu Christa thu thingpel chunga kikhatbeh thu tailou, thudang hehih hel inge, tia kangaito ahi. Chule keima nalah uva hatmo tah, kicha tah chule kihot hot jenga kana um ahi. Chule natahsan nau chu mihem chihna ahilouva, Pathen hatna ngansena dinga kathu le kathu lhangsap chihna a lungjol lhah themna hilouva, Lhagao Theng le athahatna bou ahi ti phottohna aumin ahi. Amavang apilhingsa ho jah a vang chihna thun jong kasei ji nauve. Ahivangin hiche vannoi leiset chihna chu ahipoi. Hiche vannoi leiset vaipo mangthah ding ho chih thu ahipoi. Pathen chih thu, thugil thu ki-im. Iloupina dinguva Pathen in vannoi leiset um masanga agot masa chu kasei joh jiu ahi. Hichu hiche vannoi leiset vaipo ho himhim in ahetoh pouve. Heleu loupina Pakai chu thingpel a akhatbeh louhel dingu ahi. Mitmu khalou, najah khalou, mihem lunga lut khalou, Pathen in angailut ho dinga agotsa chengse chu, tin chuche chihna thuguh dol chu akisun e. Ahivangin Pathen in eiho henga Lhagao vin aphongdoh tai. Hijeh in amitin lhagaovin ima jouse aholdoh jia, Pathen thuguh jong aphondoh ji ahi. Mi lungsunga thu um, mihem a um lhagao tailou, adang mihem koiham ahe a. Chuche banga chu Pathen thu jong, Pathen lhagao tailou, koima dangin ahepoi. Pathen in eilungsetna manbei a eipeh chanseu hi hetna dinga eiho vannoi leiset lhagao hilouva Pathen a hung kon lhagao changa ahiuve. Hiti ho chu mihem chihna in ahil thu banga seilouva, lhagao hil thua, lhagao lam thudol a, lhagao thu kabei a kasei ahi. Tahsa lam mihem ten Pathen lhagao thu hi ala ji pouve. Amaho gel in hichu ngol thu ahi. Chule hichu lhagao a hetkhen bou ahi jeh chun athudol chu ahekhen thei himhim pouve. Lhagao mi vang chun thil ijakai ahekhen jin, ama chu le koiman ahekhen ji poi. Pakai lungthim hi a ama hil thei dinga koi ham? Eiho vang chu Christa lungpu ahiuve. Agilna lom lom kicheh sel le na. Pathen thangvah na hen. Tuni nangho hiche kathu a kona neisei le teitei uva le, hiche kathupeh, vannoi pumpi a dinga kathupeh a kona jong hi jam nahiuve. Ajeh chu hiche thu hi keima thu ahibouve. Tunin nahon nalunggil uva neipatep uvin lang. Kahenga kakoma tauvin. Kahenga tauvin. Chutile keiman nalunggil sung uva hiche hetkhen theina, kavilna, ka-o a kahoupi nau hi nahetkhen theina ding, keiman hetkhen theina nape nauvinge. Ajeh chu hiche thu hi nangho vannoi chihna in nahekhen thei poi. Hekhen theilou chun nanam pumpi uva kahenga nahung kipehlut talou diu ham? Hiche hi tahsa le ama chihna kisung ho dingin ngolhoi thu ahi. Ahin lungthim gil tah a tao ho le lhagao a hing ho dingin hiche tonsotna nakipana diu joh ahitai. Hiche thu a chun nahekhen thei uve. Keima lhagao kahin, eihou ding chun koi hijongle thutah le lhagao a eihou ding ahi. Tuhin hiche thutah chu aum thei tapon. Nangmaho mihing chihna le nangmaho ngaidana nakihilna pau chun naum gam tauvin, nahekhen thei tapouve. Ahinla, tunia lunggil a tao ho le Lhagao a hinga, lungput neiya, kahenga hunga ka-o ja ho, mi hampha nahi tauve. Nalung uva keima lhagao cheng jing intin. Hiche chun, hiche vannoi in apeh theilou le anei theilou, nalungsung uva kipana hintui chu kalonsah ding ahi. Thumna ho, nei le chen, nei le nga in, kisaboi da tauvin. Ajeh chu nagal u jong keiman katuh tampi tauvin. Tunia ka-o ja hon, kahe hin bel uvin, tunia nangho tahsa ngaichat ho jong chu keiman kahetpi nai. Ajeh chu nangho lungthima kona namihin lunggel uva hung kondoh ho chu Satan in amangcha jin. Hiche kipana dihtah keia pa chu mu thei louvin, nahinkho namang jiuvin, hiche chun navel lhom ji tauve. Ahin hiche chu seplha a, tunia eitahsan a hung ho mi hampha nahiuve. Nangho deichat ngaichat nalungthim uva nagel sang uva chu, ale thuma tamjo, sangjo le hoijo keiman kaphatthei ding nahiuve. Ajeh chu, hijeh chun nahon Diabol dingin munpi tahih un. Hiche natahsa lam lunggel u hi nangho a kon, Diabol a kon ahi ji bouve. Keia kona hintui kem theilou, tonsotna hinna nachan theina diu joh hung kilah uvin kati ahi. Hiche guh chu hilouvin, leiset a jong natu nachate u khang a, khang 10, khang 10, khang 10 geiya ale thuma phatthei kaboh nahi tauve. Tunia hin nangho dingin nagal neiteu hoiya um hitam? Keima kakitepna themkham. Athah le mun ho langa ngatsah a galmite hung kon koi um am? Ajeh chu hiche galsat chu nangho nahi tapouvin. Hatchungnung na Pathen u keiman kasat ahitai. Hiche go a chu keiman kakou nahi pouvin. Keiman nagal ho katuh tangpi a, keiman kasatpi nahi tauvin. Hiche go a dinga chu keiman kakou nahi pouvin. Nanampiu asisa, atalsa, kithah semthat ding le kisuhtupna dinga, nangma lunggel le nangma deidan dan a, keima lunglam dol ipi ham ti hepha talouva, nadeidan dan a nakivaihomna ho le nanampiu talsa kithah semthat dinga keiman kadeisah kangailut jeh a kakounau ahi bouve. Ajeh chu tunia nangho, kalhacha ho, keima ho dinmun, nangho tahsa lunggel a nagel pau hi, keima deilam toh ana kitoh tapoi. Ajeh chu nanghon hiche tahsa in a nasah u houin a cheng dingin neigel uvin, houin a dingin mi nakaikhom uvin. Ahin keiman kasasa, ka lhagao chenna, in theng tahsa a cheng ding hi mi alhom tai. Keima lhagao theng chenna dinga kasah, hiche natahsa u ka in theng hi lungnget in aneh bangin asung langa nasigam tauvin, keima lhagao theng chenna thei ding nalhom tauve. Hiche ho chu amopo ding kalhacha hon agelkhoh tapouvin, amaho tahsa in chen ding, neh le chah ding le tahsa kivaihomna, nakisemna ho kivaipohna ding boi in naboi gam tauve. Tunia keima lhagao chenna ding ka in theng hoiba hitam? Keima nangho in sasa kachen ding ham? Keiman kachenna dinga kasah in thenga kachen ding ham? Tunin nangho mihing sah le, tunin nangho mihing tohgon pa joh chun nakisaboi gam tauvin. Tunin kalhacha ho jeng jong, keima mun theng kachenna ding dola kachenna theilou natam tauve. Tunin nanampiu hi tahsa a katun ding ham? Keiman vang lhagao lama katun ding ahi. Ajeh chu keiman kana seiyin. Hiche natahsa u hi keima chenna ahi bouve. Ahin miching le mithem le Pharisees ho, amaho tahsa le amaho kigeldoh louvin, hiche amahon asah u in joh chu, amahon tahsa asah u in joh chu agelkhoh jo uve. Tunin nangho jong hiche dinmun a chun nalhu tauve. Ka lhagao mangthah ding atam val e. Ka chenna theilou in atam val uve. Ahinla tunia tahsan a hung ho mi hampha nahiuve. Hiche vannoi mite bou hipon tin, vana ka vantil ten jong nakipapi uve. Ajeh chu nangho toh lengkhom dingin, nangho hung kile kit kal ngah lel in amahon jong nangah jing uve. Tunia nanam hi keiman thil danga tung pong katin. Keima ngailut hingjingna Pathen u kahin. Keiman ngailutna le thutah bouva nanam u katun ding ahi. Hiche nangho khat le khat na insung kah uva jong ngailutna a nakikhomto thei tapouve. Hiche ngailutna hi na insung u le nangho namsung pumpia nakah uva ahung lutlut teng le, hiche ngailutna chu nanampiu hi keima vannoi pumpi hetna katun ding ahi tia thu kapehsa nahitauve. Tun jong atahsan a hung ho, keima na Pathen u ngailut Pathen kahi bangin, keiman kangailut bangin nahon jong neingailut diu chu kadei ahi. Ajeh chu keia kona ngailutna bou hin nachamkimsah uvin tin. Nanampiu jong hiche keia kona ngailutna a kona bou chu kitung ding ahi. Ajeh chu ngailutna neilou mi chun keima thu in sampho hen lang, hilhang le jongle ngailutna umlouna chun keima kacheng poi. Hiche ngailutna chu nanei teng uleh, ngailutna le natahsan jal uva kona nachung uva natong dinga kigongsa kahi. Tupat tah hin, kavantil a ahatpen Michael in, koiham kathothen dong thei ding. Hatchungnung Pathen dou a ding ngam ding. Hiche thaneina chu keiman ama kapeh ahitai. Kavantil lah a ahatpen Michael in achemjam amaiya atungin, koiham Hatchungnung Pathen dou thei ding, tin asam e. Koiham Hatchungnung Pathen dou ngapcha, tin asam e. Tunia hi amaho khu a Pathen te ho hoilanga um hitam? Koiham Hatchungnung Pathen maiya ding ngam ding? A Pathen te ho aholmo tauvin. Ajeh chu Hatchungnung na Pathen u keiman vantil lah a Michael ahatpen keiman amaho chung jousea thanei dinga kasem ahi. Tun amaho dingin mun aum tapoi. Ka o ja a tahsan ho, keima ei tahsan ho dingin, naboncha chung uva, naveng diu le nangah diuva keiman sohbonga kakoipeh nahi tauve. Tunin tahsa gal sat dingin kigot ahiuvin lang. Keima gal sat ding le nanampiu asisa atalsa sempha kit dingin kipan tauvin. Tunin naming hina uva kona hingjing hatchungnung na Pathen uvin ngailutna lhagao va kavil nau le hochanga kahoupi nau dem ho dinga, nachung uva chu dinga kana tep ho kipel deh ponte. Ajeh chu hiche tahsa thil dan in nagel tauve. Ajeh chu hiche tahsa mihinga kon ahile um jong um ponte, hi jong hithei ponte. Tuni hiche hi hoiya kon le koiya kona hung hija, hiche lungmonna hi nanei uva, hichan a hi kahin puibit uva, kahin huibit uva, hiche lungmonna hi nanei thei u ham? Hiche hi mihinga kona ochang le thilpeh ham? Keiya kona bou lungmonna nanei u hilou ham? Hiche kipana chun atonsot in najui jing tauhen, atahsan na chun. Atahsan lou ho vang, keiman kathupeh le kathutep ho, achung uva chu dinga kaphonsa ho nadoh ponge. Keima eisei le ama hiche mihinga kon ahi tia tohthang hoina nei ho. Hiche ho dingin khatcha kipel ponte. Nangho mihem lunggel sep lhauvin. Keiman thutah le adih bou a vai kahop ji bouve. Ajeh chu nangho lunggel toh keima lunggel kibang poi. Chijeh chun keima lampi hi nangho lampi ho toh kibang pon. Keima lunggel le ka lampi ho hekhen thei pouvin ati. Nangho nakipana diu nikho sot talou ding anai tai. Tuna nakipana sanga sang jo. Vannoiya hiche sanga nakipana diu, hiche sanga chungnung jo le sang jo um talou dinga nakipana diu nikho anai tai. Ka phattheina ho nachan thei uva, ka thupi ho najui uva, keima nei kilhen uva, ka phattheina ho nachan theina diuva, ka o a ka houpina le ka thupi ho keima nei kilhen diu ahi. Tuhin, ka nam mite ho, ka lunglhaina nam hina dinga, ka lunglhaina nasudoh dih tauve. Ajeh chu hiche thil hi natahsan chan uva keiman thil kagontoh sa ahitai ti kana seisa hilou ham? Ka o natahsan uva, ka thupeh najui uva, nanampiu pumkhat a nadin tengule, ngailutna katun uva, napu napa teu khanga kona nagamsung u lhagao a kana opkhum banga, kavantil te nagamsung u kaopkhum sah kit ding ahi. Atahsan na kibe chan uva. Chule hiche na nam pumpi uvin nahin tahsan teng ule, kakitep banga, kakitepna banga, napu napa teu khanga, nagamsung u lhagao a kanop khum banga, nanam pumpi uvin nahin tahsan teng ule, hiche lhagao chu ka-op khum sah kit ding nahiuve. Chuteng le, napu napa teu kaphattheina achan uva tuchan nahon jong nadon bang uva hi, napu napa teu phattheina tuchan nadon bang uva hi, nangho khanga napu napa teu asanga le sagi a tamjo a phatthei kaboh ding nahiuve. Ka-o ja a tahsan tuni apatna kaphattheina chang jong naum tauve. Mi hampha nahiuve. Kaphattheina nachung uva chu jing hen. Koiman nalahpeh louna dingin natahsan natohdet jingin. Ajeh chu vannoi leiset a akisei bangin, keima kile ma lhagao lhem tampi le kalhacha lhem tampi jong akisep to tai. Hiche a kona nakiven phat theina ding le nakiven phat theina dingin natahsan chu kitohdet jingin. Ajeh chu, hiche natahsanna a kona chu, natahsanna chunga kaphattheina chang jing ding. Akhang akhanga, napu napa te chan sanga tamjo chan sagi a kaphattheina natahsan chunga chu jing ding ahi. Nangma chang le insung ding chang gelna hilouvin, nanam pumpiu katunna dinga kati ahin, hinlah keima eitahsan ho chu atuma naphattheina ding kakoisa ahi. Tun keima nachaina in nahon nahetthem theilou le, hiche vannoi miho le miching ho, ahetlou le amatphah lou, ahetthem theilou thuguh keiman nahil uvinge. Hiche hi kichim them jing uvin. Keiman Lucifer kasemin, nangho masangin ama chu ana um tai. Ahin Lhagaovin aman keima vanmuna Vantil ho hop khat chunga thunei dingin kana semin. Ahin, nangho dinga tunia kathilgon hi, ijakai ngailutna kagon ahibouve. Hiche vantil gilou, Lucifer, dragon hi, keiman ama chunga ipi bola kangaidam thei lou ham? Ipi bola ama hi kisih lungpu lou ham? Kisih henlang, ka anga bohkhup henlang, ngaidam kithum le keiman kangaidam ding ahi. Ahin, ama kona hiche kisihna lunggel chu aum thei talou ding, keiman kahet jeh a kangaidam thei lou ahi. Nangho tunia ipi jeh a kangaidam thei ham? Ama chu lhagao a ana um pat na chonse ahi tah jeh a kisih thei lou ding ahi, keiman kahet ahi. Ahin tunia nangho ibola keiman kangaidam ham? Praise the Lord. Ajeh chu nangho tunia nachonset nau hi lhagao hi nailou, tahsa nahi nalai jeh uva kangaidam thei nahiuve. Hallelujah. Ajeh chu hiche tahsa hin keima lenggam mu thei ponte, lo jong lo thei ponte. Hiche tahsa lung thei na dinga keima chonse lou chonse banga hunga. Hiche tahsa dinga keima hung kahipon, nasunga um lhagao dinga keima hung kahi joi. Chonse lou chonse banga, hiche tahsa nalou mu thehna dinga keima cross a kahung lhatdoh nahiuve. Hiche natahsa u chonsesa chu chonset lou mel kaputsah a. Nalhagao u huhhingna din, nangho tahsa khel in keima kahung thi tai. Hijeh chun nalhagao u sochatna nanei uve. Hiche natahsau chonsetna chu achonset vangin kakoma hung lhung thei pon. Ajeh chu lhagao a nasuhchatna diuva keiman lhagao a kahung lhatdoh nahiuve. Hijeh a chu, hiche huhhing nachan theina diuva chu, lhagao a kahung huhdoh nahiuvin, hiche lhagao a chu ka-o a kahung houpi nahiuve. Tunin nangho khat le khat, mihem lunggel le mihem a kona oja dan in, oja dingin nabil u vonsah tahih uvin. Keima o le thutah le lhagao a ngailutna a kalson ding le hiche thu kahoupina thu a tahsanna a kalson dingin. Keiman nachung uva kavantil ho kakoipeh tai. Atahsan chan chu tonsotna hin kimlou kachansah a. Hiche leiset a jong phattheina keiya kona nachan diu ahibouve. Tunia ka-oja ho mi hampha nahiuve. Ajeh chu tonsot kipana nanei tauve. Tunia tahsan ho mi hampha nahiuve. Ajeh chu hatchungnung Pathen chate nahi tauve. Tunin atahsan ho mi hampha nahiuve. Nangho a kona namelmateu galjona nachan tei diu ahitai. Hichun keiman kakouna o nanampi diu bou hipontin. Atahsan jouse dinga, hiche kaphattheina nachan theina diuva kakouna nahiuve. Tunia tahsan a hung kalsong ho dingin ana melchih jing uvin. Tunia nagalmiteu hi nangho soh a kapansah a. Atahsan jouse chu chitin namtin in alungdon diuva, amu thei diuva katun ding nahiuve. Nachung uva lungmonna le kipana chamkim jing tahen. Ajeh chu keima kavantil ho, chule kalhagao vin naumpi jing uve. Ajeh chu keima chena chu kavantil ho nanga jing ahibouve. Nahua hiche kipana chu tonsot in um jing tahen. Nangho atahsan ho, hiche kaphattheina hinkim lou tui chu along pan tai. Tule atonsot in long hen lang um jing tahen. Kaphattheina atonsot in um jing hen. Keiman kahung vil kit ding nahi ve. Keiman kaumpi jing nauve. Kavantil hon nalha kang pouvin te. Lungmong in kipah uvin. Ajeh chu keiman nachung uva naveng ding le napuhoi diuvin kavantil cherub ho kangahsah jinge. Nachung uva lungmonna tonsot in um jing tahen. Keima che tange. Hallelujah. Hallelujah. Ni kipa soh kei na mo. Anom behseh na. Akiche che che jing tui te, tui che che jing in. Bible chang ijah ho hi in, chule adeh dia achaina hilchenna in nei ho jong athupi in. Ana kino nai pou tin, taokhomna kipa thu isei diu, ikikhen diu ahi. Lai sa khom diu, eiho, inop uva le artist ho jong um ahi in, thusei thei jong tampi nei uvin, inop uva le phat jong iman be thei u hin na. Hichun kino pou hitin. Pathen in chan a hung dilna ho, style le hilchetna, vantil gilou ho, Lucifer angaidam theilou dan le mihingte ngaidam ichan thei dan ho, hilchetna nei ho chan thupi behseh in. Kei jong kidang kasa in. Ima kijongle, lhagao mana counselor khat hina chu kalungthim asukha leh jing, navahna, nasatah a kicheh. Nangho jong nakicheh diu, nakicheh diu katahsan in na. Hichun hatchungnung Pathen thangvahna sangpen ipeuvin. Pathen thangvahna inei diu ahi, ibonchan. Kipa thuseina khat taona mang soh kei u tin na, taona mang lou a iche uva le, nakioi u hinam na. Sopite ho, ibonchan Pathen henga kipa thuseina taona ana nei u hite. Hallelujah. Praise the Lord. Kipa thu sei jou lou, Pakai koma kipa thu sei u hite. Hallelujah. Amen, amen. Thisan in kou nam kit le, akap ding uva mama hi ve. Pakai, thi long kadei pouve. Ka nam mite lhomcha kahi ve. Thina kadei pouve, Pakai ka. I taona Pathen in eidonbut uvin. O, lunghei ji Pathen in, nalung ahei jin Pathen thangvah u. Kakipah uve Pakai, nalung nahei jin nang kathangvah uve. O, naphat ding hung ta jongle, lunghei ji Pathen, nang kathangvah uve. Kahina bang uva nathu ding le tunin nangma koma um tapouve kati. Tuchan chan dam ding ka um tapouve Pakai. Nalhacha hon nadoudal jongle tuna, naphattheiboh channa ding nalah manga, Pakai, akigeldoh nau nikho hung ding jeh in nang kathangvah e, kakou tapoi. Nathupeh chu nakhongaina chu hung tan e Pakai. Naloupina neimusah peh uvin lang, nangho neijahsah peh tauvin. Oh, hallelujah, nang kathangvah uve. Naloupi pen, hallelujah Pa. Namin kathangvah uve. Nalungsetna, Na ngailutna, na ngaidamna kachan jeh in kakipah uve. Nangma doudal le tuna nademte ho, nathu doudal te ho chunga na-o najahsah ding jeh in kakipah uve. Thisan a neikouna diu teu, kathisan along talouva, kachate kajite hinkho neihoipi tah jeh in kakipah uve. O nalhacha ho jah a, phu nalah ding ho natahin Pakai, neingaidam tah jeh uvin nang kathangvah e. Tunin phat kanei nalai uve. Tunin kisihna ding phat kanei nalai uve. Nangma holna ding phat kanei nalai uve. Nangma kouna ding phat kanei nalai uve. Pakai, ja a jalou banga um ho, insung lhanga u le nao, nu le pate, mu a mulou banga um ho, mihem lunggel a gel uva, mihem mit a ve a, mihem ngaitona lunggel nalai ho na-o jahsah in lang, Pakai, naloupina namusah dingin kataopi uve. Na-o jahsah in lang, nahoupin na-o ho amaho dia ahi ti geldohsah in lang, alungchang uva nangman thu seiyin lang, o tahsa lungchang ho pohkehsah in lang, na-o jahsah dingin kataopi uve. Doudal ho jouse insunga, houbung sung, gamsung, namsunga loupina hung chang in ti kataopi.